Moni nonse, ndabweranso ene bambwali. Lelo moto wathu ndi Wakufa kapena Wamoyo. Verse lathu loloweza ndi Yohane 11 verse 25. Yesu anati, ine ndine kuuka ndi moyo. Lelo tiphunzira kuti timapembedza Mulungu amene amatipasa moyo osatha. Kodi munamba mwadwalapo kwambiri? Kudwalika kwambiri mpaka kufoka ndi kumakanika kudzuka pa bedi? Kapena dotolo adakupatsanipo ni mankhwala kapena kukubayani mwinanso adakuyikanipo ni pamakina okuthandizani kupuma? Lelo timva za msungwana wina yemwe adafunikira oposa adokotala kuti achiritsidwe. Mwana wa mkazi wa Yairo wa zaka 12 adali atadwala kwa kanthawi. Makolo ake adachita chilichonse chomwe adachiganizira kuti chingathandize mwana wawoyu kuti achire, koma iye ankangodwalabe. Makolo abwino amakonda nawo ndipo amachita chilichonse chowathandiza kuti akhale bwino. Ndiye taganizirani mmene Yairo ankamvera chisoni pamene mwana wake yekhayo adali kudwala chonchi. Sankafuna kuchoka pambali pake. Nthawi zambiri amayitanisa madokotala ndi anthu ena odziwika kuti amathandiza ana odwala, koma palibe chomwe chimasintha. Kenako Yairo adaganiza za Yesu, mphunzitsi waluso wa ku Galileya. Aliyense adali kulankhula za zozizwisa zake. Yesu adali chiyembekezo chosiriza cha Yairo. Yairo adanong'oneza mwana wake nati, ndikupezera thandizo. Kenako Yairo adachoka pa nyumba ndipo adathamanga momwe akadathera kupita ku nyumba kwa Mateyu. Iye ankadziwa kuti akakumana ndi Yesu kumeneko. Mwana wanga wamkazi yekhayo akudwala kwambiri, moto yakhoza kumwalira. Ndikufuna inu kuti mubwere ku nyumba kwanga ndi kuyika manja anu pa iye ndipo adzachira. Yairo adauza Yesu. Chikhulupiriro cha Yairo chidakondweretsa Yesu. Nthawi yomweyo adayamba kunyamuka pamodzi ndi Yairo, koma gulu lalikulu lidasonkhana kumudikirira Yesu akamatuluka nyumba mwa Mateyu. Anthuwo adamukhamukira Yesu mmene ankayenda. Aliyense adali ofunisisa kukhala pafupi ndi iye, ndipo amakankhana wina ndi mnzake. Nthawi zambiri nawonso ankamukankhanso Yesu. Mwazizizi Yesu adayima. Ndani wandikhudza? Yesu adafunsa. Ndi mmene alili anthu mwa Ambuye, mukufunsa kuti ndani wakukhudzani? Petro sadakhulupirire kuti Yesu wafunsa funso lotero. Yesu adapitirizabe kuyang'anayang'ana. Kenako mzimayi wina adabwera kwa iye. Ndakukhudzani, adatero akulira mositsa. Ndakhala ndikudwala kwa nthawi yayitali. Kwa zaka 12 ndakhala ndikuyesesa kuti ndikhale bwino, ndipo ndinaganiza kuti ngati ndingakhudze inu ndichiritsidwa. Yesu adakondwa ndi chikhulupiriro chachikulu chomwe mayiyo adali nacho mwa iye, nkona sadangomudutsa. Kondwera. Yesu adauza mayiyo, iwe wachiritsidwa chifukwa udali ndi chikhulupiriro mwa ine. Pita nukondwe ndi moyo wako. Yesu ndi Yairo akuti azipitiliza wendo wawo, mmodzi mwa antchito a Yairo adadutsa mchigulu muja. Sizothandiza kuvutisanso mphunzitsiyu. Iye adauza Yairo, mwana wanu wamwalira. Zachisoni, mtima wake wachikondi ngati bambo uyenera kuti udazala ndi chisoni chochuluka. Koma Yesu adatembenukira kwa Yairo. Usaope, iye adatero, ingokhulupirira. Yesu adayitana Petro, Yakobo ndi Yohane kuti amutsate. Onse pamodzi adathamangira ku nyumba kwa Yairo. Nyumba ya Yairo modadzala ndi anthu, onse akusisima ndi kulira mofuwula. Ena iwo sankamudziwa nkomwe Yairo, koma adaonesa chifundo chawo polira limodzi. Tulutsani onse omwe akulira, adalamula motero Yesu. Mwana wako sadafe, koma ali mtulo. Anthu atamva izi adamuseka iye, hahaha.
Yesu adauza anthu onse kuti achoke. Kenako adatenga ophunzira aja ndi kulowa m'nyumba nawo pamodzi ndi Yairo ndi mkazi wake. M'chipinda cha msungwanayo Yesu adayima pafupi ndi bedi ndipo adagwira dzanja lake. Mwanawe, dzuka. Yesu adatero. Kantsikana kadatsegula maso ake nikakhala tsonga. Tangoganizirani momwe kadamvera pamene kadayang'ana m'maso a Yesu achimwemweyo. Mpatseni kanthu koti adye. Yesu adauza makolo odzala ndi chimwemweyo. Mwana wa mkazi wa Yairo adali bwino komanso wamphamvu. Sikuti Yesu ankangokonda kuchilitsa anthu basi. Adali okondwa kupasanso anthu moyo. Ine ndine kuuka ndi moyo. Iye adatero. Adabwera pa dziko lapansi kudzatipulumutsa ifenso kuimfa ndi kutipasa moyo. Timapembedza Mulungu amene amatipasa moyo wosatha. Kodi simankonda Iye?